Rumannan bon dia, felis dia. Nuenu bisa mi ke ta pagá rumannan. Sa por bisa mi pastor e ta pagá. Akinan ta okey toh? Akinan tambe ta okey. Amen. Rumannan mi minta nos ta ban den e buki di Lucas na primer lugar. Lucas capítulo 23. Eigenlijk nos tin cuminsa lesa for di versículo 26, pero mi ta bin mas abou, um, te ban di versículo 38 sigui bini, pa nos por yega den e tema di awe meinta. Pero prome ku nos yega enanan, mi ke bai kuminsá na dilanti. Dikon mi ke bai kuminsá te dilanti? Pasobra dado momentu, lokual ku nos ta bai mira awe ta e parti kaminda Hesus a muri. Ayera nos a pasa e parti di kaminda Hesus a wòrdu husgá dor di Pilato ku Herodes. Anto el a kana yega, el a wòrdu kondená mas bien. Anto awe nos ta bai mira e parti kaminda el a wòrdu krusifiká, anto el a muri. Den e parti aki nos ta bai, mi ta splika dos òf mi ta mustra dos kosnan ku maña mas importante ora mi tabata studia e e parti aki. Laga nos baha nos kabesnan ku un palabra di orashon. Bondadoso Dios den shelu, nos ta gradisí pa ku nos presente akinan i esnan ku ta wak nos via di e sistema di internet, pa Tata bo grasia por ta sufisiente pa nos. Nos ta bo danki oimeinta un bia mas ku bo ta lanta nos for di soño, pero ku e boluntat di konosé bo palabra. Señor, mientras den promé oranan aki, meskos ku Hesus tabata buska bo, permití nos tambe, Tata, haña bo e meinta i nos por reflehá e amor ku bo a duna nos awe atraves di e mensahe aki den nos bida eterno. Nos ta gradisé for bo grasia, bo kompañarismo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Un di e diskushonnan, un di e kosnan mas inkomprensibel ku tin ta e echo di e morto supsitario. Dus e ta supstiuí otro. Nos ta kòrda ora ku Adam ku Eva a kometé e piká na komienso, eigenlik nan dos mester a muri. Es decir, Dios ta tuma un lamchi inosente na pa nan lugá. Despues bo ta haña, i mas kla ainda, mas kla bo ta mira, ora ku e dos yu hòmbernan, Kain ku Abel, mester a presentá nan sakrifisio lan di Señor, Dios a mester a bini serka Señor pa sakrifisio, kiko Kain ta trese? Ablief? Fruta. Anto kiko Abel ta trese? Un lamchi. E fruta no tin nada den dje pa e sustituí e bida. Pasobra e fruta no tin bida den dje. E fruta no tin bida den dje, pasobra kòrda e bida den e sangre e ta. Dus, pa e motibu ei Dios ta rechasá e lokual ku el a trese, pasobra e no tin ningun balor pa supstituí bida. E mester tin sanger, mester tin un bida. Dus, dado momento, e su, e, e hecho ku ta supstituí bida ta e kos mas inkomprensibel awe, pasobra kon un hende, dus ami komo persona, ta kometé un fayo, anto un otro totalmente inosente ta paga pa mi fayo, anto ami ta wòrdu hasi liber. Si nos paga tino bon, te na ora ku mi a hasi un malu òf mi a hasi algu, e ta keda semper unda? Den mi mente. I pa un tempu bastante largu, E lokual tin den mi mente ei ta duna mi un sintimentu di no dushi. Si ta algu ami ta konvensí òf mi a wòrdu konvensí di ku tabata malu, kada bes mi rekòrdá e malu ku mi a hasi, e ta trese un sèns di e e hòmbu. Anto probablemente e ta trese den bo tambe e sèns di e kos ei lo mi no ripití òf lo mi no ke ripití el e bèk atrobe. Es decir, dado momento e substitucion ei no solamente tabata e e bestia cu tabata wòrdu sacrifica, pero e tabata inclui tambe e hente di e hende cu tabata wòrdu cambia. Es decir, un di e cosnan cu tabata doloroso, of mester tabata doloroso, tabata ora cu e hende, e hudiu, cu e mester a cana yega na e santuario pa presenta pa pordon di su pica. Es di bo ta magina bo ba ba hasi ba biba bo bida ayera, anto awe meinta bo tin ku lanta bai santuario, bo tin ku bin misa Santa Rosa. Anto bo ta lanta e parti patras den bo kurá bai buska un lamchi. Mi ke bo tene na kuenta si eh, ora bo lanta bai buska e lamchi ei, kòrda ta e lamchi ku ta kore bin serka bo tur mainta bin tuma kuminda. Ku ta bin pasa su mes na bo kurpa, ku bo ta ai, ku bo ta kariñá kuné. Ku ora el a krese chikitu bo ta karga den bo brasa. Anto bo tin ku hisa e bestia inosente ei, anto bo tin ku kana bin iglesia Santa Rosa kuné. Mester djis magina bo ora ku e bes den outo e ta grita, e ta hasi wegan den outo, anto e no sa mes ku ta mata bo ta e mat'é. Anto bo ta drenta iglesia Santa Rosa kuné, anto eigenlijk un kaminda e mester remove òf e mester e mester remorse bo mente, kese bo mente mester bo mane wake up, Charles, kiko e koki ta? Kiko mi ta bai hasi aki? Anto den un simplesa bo ta yega òf e hende ta yega pone e bestia bou ku e kuchú kòrta su garganta. Anto e sanger ku ta basha ei eigenlijk di bo e mester ta, pero ta e bes su sanger ta paga pa abo. Anto e tabata un sistema pa labi e laga e persona su mente realisa kon bo ta kita bida pa abo haña bida, pa bo duna balor na bida. Skor ayer ku mi a puntra, Ki balor bo tin? Ki balor bo bida tin? Pasobra ora ku mi kita bida di e persona, ta nifiká ku mi bida mester tin un balor ku e ta du ku ku e hende a paga algu pasobra ami mester keda. Es di, Hesus, si tabata ku hende mester wòrdu sakrifiká, Hesus lo a pèrdè hende for riba tera. Pero ta bestia mester wòrdu pa hende por a keda, pa hende por komprendé balor ku hende tin. Almento ki mas leu ku bo e mente, mi ruman. Hesus a bin pa ami ku bo keda ku bida. Es di, E a muri pa nos tin bida. Dios, Su bida ku tabata perfekto a wòrdu tumá for di dje pa ami ku bo haña bida. Awor, wak awor, ruman. E no ta mará na lokual ku mi a hasi. E ta nota ku lokual ku e a hasi. Es di, hende mester komprondé ku no ta lokual ku mi ta hasi ta hasi mi bon. Ta lokual ku Hesus a hasi ta hasi mi apto pa mi por risibí bida eterno. Anto e bida ku mi ta risibí serka Hesus ei no ta e bida ora mi yega shelu, ta e bida riba tera. Rumannan sa kiko ta asombroso? Ku e grupo di persona ku tabata hiba Hesus Kalvario, Golgota, dado momentu a pone e krus di Barabas riba Hesus. Kòke a sorprendé mi awe meinta ora mi ta lesa atrobe. Nan a pone e krus di Barabas riba Hesus. Hesus a kuminsá karga e krus di Barabas direkshon pa Golgota. Aparentemente e peso, e fatiga físiko a yega na su klimaks serka Hesus. Kòrda bon ku e angel a fortifik'é spiritualmente den Getsemani. E por a para enfrentá henter e huisio inhustu spiritualmente. Pero dado momentu despues di wòrdu bofotá, despues di wòrdu chèrchá, skupí, batí, maltratá di tur manera, sutá di tur manera, su kurpa físiko a yega na su klimaks. Hesus, anto mi kere nos skucha mi momita, Hesus a kuminsá karga su krus. Kiko ta lokual Beibel ta bisa nos nos tin ku hasi? Karga nos krus. Ruman, wak bon ruman. Beibel ta bisa, mi tin ku ka, si esun ku ke sigui Hesus mester hisa su krus i siguié, tòg? Ora ku Hesus a hisa su krus i kuminsá kana direkshon pa Gólgota, el a kai. Pasobra su kurpa físiko no por a karga e krus. E no tin forsa humano pa karga e krus. El a kai. Lokual ta sorprendé mi ta ku Hesus no a karga su krus pa Kalvario. Sino ta un otro hòmber a wòrdu yamá i a wòrdu permití pa hisa e krus di Hesus bai Kalvario kuné. E mesun karg'é, mi ruman. E pa mi ku bo komprondé ku ora bis nos hisa nos krus i siguiele no ta referí na e peso físiko ku nos tin ku karga. No, mi ruman, no ta un akto ku bo tin ku hasi, no ta un kos ku bo ta tin peso riba bo kurpa. No ta esei ta manda bo hasi, esei e mes no hasié. Esei ora bis a hisa bo krus ta ninga bo mes. Es di, e krus ku el a hisa tabata ninga su mes di biba i duna ami ku bo bida. Es di, ora ku ami ku bo tin ku ninga, hisa nos krus i sigui Hesus, nos tin ku ninga nos mes anto sigui Hesus. Pasobra nos por pensa ku mi tin peso di bida. Entonces pa mi no magina mi ku e lokual ku mi ta hasi òf lokual ku mi tin ku bai hasi ta un peso e ta. Pasobra e no ta mara na peso, e ta na un mentalidat. Hesus a ninga su mes, ninga su mes bida, duna su bida pa otro haña bida. Esei ami ku bo tin ku hasi. Ta mi motibu, mi ruman stimá, selebrá nansementu di Hesus sin tene kuenta ku e morto di Hesus ta sin balor. Pasobra su nansementu no tin ningun peso, mi ruman. Kiko tin su nansementu? Sa kòrda kiko tin? E tres magonan a bin kuné? Nan a bin ku siensia, kosnan dushi, kosnan bunita, kosnan pa glorifiká. Wak ki nos ta hasi awe? Wak, ruman. Fèrf e kas, kumpra e paña, kushiná kuminda dushi. Nos no ta kambia un mentalidat. Aña den, aña afó, aña den, aña afó, e mesun kos. Tur aña un kèrsbon, tur aña dòrné, tur aña fèrf e kas, tur aña paña nobo, mesun kos, aña den, aña afó. E mentalidat ta keda mesun kos. Mi ta kaba di selebrá su nasementu, bira e anochi ei kometé piká. Mi ta bira e mesun mañan ku Dios ke kometé piká. Mi ta keda biba den e mentalidat di piká restu di mi bida te na ora ku mi komprondé ku su nansementu sí, pero su morto mi tin ku wak, mi ruman. Ruman sa hende, hende no ta mira, hende no ta mira ruman, kere mi, hende no ta mira. Mientras tanto ku Hesus a drenta e stad di Herusalèm riba e buriku sintá, nan tabata tira palma abou, nan tabata kanta haleluya, nan tabata grita alabansa, nan tabata risibié komo Rei di reinan. Dikon? Pasobra simplemente nan a kere, nan a pensa ku e ta bin pa liberá nan for di kiko? E yugo romano. Rumannan, hopi awe ta hasi e mesun ekibukashon aki. Nos ta selebrá e nansementu di Hesus pasobra nos ke haña kiko? Kosnan bon. Nos ke bira kristian pasobra nos ta pensa ku birando kristian, ora mi resta hokos pokos pa, Dios ta proveé manera mester ta. Es disi, nos ta mira kristianismo komo un bida di milagro so, milagro pa bon. Nos no ta komprondé ku kristianismo ta un kambio di mentalidat pa no kometé piká. Pasobra kada bes ku mi kometé piká, mi tin ku maginá mi ku ta e lamchi mi ta bole pone bèk atrobe nana, mi ruman stimá. Siendo ku el a derama su sanger un bia pa mi kaba, mi tin ku komprendé kada bes ku ami hiba un bida di piká, di desobedensia na e Palabra di Dios, mi ta kondená Dios un bia mas. Mas ainda, mi ta hasi e sanger di Dios práktikamente, sanger di Hesus práktikamente nulo. Pasobra e no tabatin poder aparentemente di kambia mi. Es di, henter e multitut, mirando tur esaki, no por a mira Hesus. Es di, e bia ku nan a mir'é drenta, pensando komo rei ku reina, nan a alab'é. Awor ku nan ta mir'é, el tur batí, tur batí, kibral. Na lugá di nan mira ku pena, nan tabata grita, Krusifik'é! Ruman, bo sa, ora ku Hesus tabata kanando bai, ku el a yega kel ku nan a kuminsá pone klabu. Mi mi ke bo trata na na maginá bo un hòmber ku un fatiga asina manera ku no por ni karga su krus. Mi por mi ke bo maginá bo ku ora ku e tabata drumí riba e palu, simbolikamente ta pint'el, ku nan ta klaba su man, mi mi ke bo maginá bo ku ora e klabu a drenta e promé sèntimeter kon el a grita. Pero mi ke bo mi ke bo tene bo mente ku esun ku tabata bati e klabe den su man no tabata konsiente ku e sanger ku tabata sali for dje man ei tabata pa liberá esun pa duna e bida. Es di mientras ta klaba e klabe den man di Hesus, sanger tabata sali, pero e no tabatin konsiente e balor di e sangre, e tabata simplemente mira ku e tabata kumpliendo ku hustisia. Pasobra un ladron, un kriminal ta wòrdu krusifiká. Anto ora el a bòlt den otro man, mesun kos atrobe, n'e pia mesun kos atrobe. His'é pone na lairu, tabata un bofon di bisa, Bon ta Dios, ba bo mes sal bo mes no. Es di na lugá di mira ken tin na dilanti, nan tabata bofoné. Ruman, kualke di nos akinan por kana yega haña un stenchi di diamante bou i wak e bente un banda? Kualke di nos ta yega mi haña un un obheto di balor abou i se bent'el un banda? Ruman, ku nos oloshi di 10.000 elu, 20.000 elu mes, nos ta kore su tras nos gaña pèrdè. Es di, pa bo komprendé kon siegu hende tabata ta. Es di, apesar di lokual ku nan tabata tabata bisto pa nan, nan no por a mir'el. Pero lokual ta sorprendé mi, ruman, esaki ta e kos ku ta sorprendé mi. Ta sorprendé mi ku na Hesus su dos banda tin dos ladron. Husgá, kondená, ladron. Malbado. Amigu di Barabas. Es di, Barabas e kabes ku ta manda hasi malu, a sali liber, anto su dos muchanan a wòrdu krusifiká. Anto un di nan, e ta bisa den un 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 buki, un di nan ta bisa, Pa motibu di lokual ku e saserdotenan, e eskribanan, e fariseonan tabata papia tokante di Hesus, nan a konfundí su mente. El a brua. Pasobra el a yega e tende di Hesus, pero ora nan tabata papia malu di Hesus, e koe a el a kuminsá kere nan i pone Hesus un banda. Pero ruman, bo sa ku Hesus su su forsa físiko práktikamente tabata kabando, e ta tin mas forsa. Pero mi ke bo kòrda ku den Getsémani e angel a fortifik'é spiritualmente. Dus ora ku Hesus tabata riba e krus awor, práktikamente yegando na final, nos ta den un kòmbersashon entre Hesus awor ku e ladron. Ban ku mi awor den Lukas. Lukas kapítulo 20. 23 i nos ta kuminsá versíkulo 38 bin ariba, 39 bin ariba. I un di e kriminalnan ku a wòrdu kologá einan tabata blasfem'é, bisando, No ta abo ta e Kristu? Salba bo mes i salba nos. Ma e otro a kontestá i a reprend'é, bisando, Ni Dios bo no ta teme, siendo ku ta bou di e mesun sentensia di kondishon, di kondenashon, sòri? I nos hustamente, pasobra nos ta risibí loke nos meresé di haña pa nos echonan. Ma e hòmber aki no a hasi nada malu. I el a bisa Hesus, Kòrda di mi ora bo yega den bo reino. Ora bo sa, pa ora ku Hesus a hasi e milager, tabata fásil mir'é komo Kristu. Ora ku el a lanta Lázaro, ora ku el a multipliká kuminda, tabata fásil mir'é komo Kristu. Pero ora ku e ta batí, kologá na un krus ku ta simbolisá kondenashon, Bo mes ta hopi pero hopi konektá kuné pa bo mir'é. Esti bo no ta mira ku bo wowonan, eh. Esti bo me, esti manera ta, esun ku ta spiritual ta diserní kosnan spiritualmente. Des e hòmber aki, na momentu riba e krus klabá, tabata skucha, skucha bo rumannan, e tabata skucha lokual ku e multitut tabata bisa kontrali di Hesus. Pero dado momento den tur e tumulto einanan, kosnan di naturalesa a kuminsá pasa ku a kuminsá habri su wowo. Shelu aparentemente a bira sukú. A bin un wer, a bin un nubia ku no ta normal. Pero den e nubia no normal aki, kada bes ku wer le kòrta, e tabata mira ku tatin un lus speshal tabata bria riba Hesus. Hesus den su kondishon mentalmente tabata pensa ku ya kabe Tata sera tur porta i e ta será pafó. No lubida, su angustia mas grandi, su dolor di mas grandi, su sufrimentu mas grandi den Getsemani ta e separashon entre e i e Tata. I awor riba e krus e no ta solamente sintiele, e tabata mirele. E tabata mira e skuridat, separashon entre e i e Tata. I Dios ta permití. Dios ta miserikordioso, mi ruman stimá. Dios, apesar di unda bo ta, semper ta permití pa ami ku bo haña un lus, un oportunidat pa nos reflekshoná. Dios den su miserikòrdia, apesar ku el a hala for di su yu, ta habri un buraku pa duna su yu un chèns. Pa kòrd'el e ken e ta. Bo ta Salbador. Bo t'ei pa salba. E pensamentu a bin bek den su su kurpa ora ku e ladron ta bis'el, Kòrda riba mi. Dikon abo? Pasobra ta abo ta e Dios, abo tin e poder, abo tin e outoridat pa duna mi bida. Pasobra den bo tin bida. Bo sanger ku ta wòrdu dramá ta nifiká bida pa mi. Kòrda riba mi ku ora bo a drama bo sanger, apesar ku mi ta na un krus kologá, kondená komo ladron, bo sanger ta pordon pa mi piká. Ke si e hòmber aki a bai bèk atrobe na e sakrifisio kiko? Supsitorio, kaminda e sanger di e lamchi ta paga pa su piká. El a pidi Hesus, ku ta e Lamchi di Dios, Paga pa mi. Ruman, tristu bo sa ku un ladron ta rekonosé Hesus. Anto ami ku bo? Un ladron riba un krus kologá ta rekonosé Hesus. Anto ami ku bo ku ta studia Beibel, ku ta studios di Beibel, ku ta kristian nos ta, ku ta pastor nos ta, nos no ta rekonosé? Nos ta lanta aña den aña afó, aña tras di aña, bia tras di bia, selebrá su nasementu sin duna ningun klase di balor na su morto? Ora ku e ladron aki a habri su boka, mi ke bo trata na komprondé ku Hesus su gran momentu a yega e ora ei. E pa e motibu ei, Dios ta permití e ladron mira. Dios ta habri su boka mira esun banda di bo, te ta e Kristu, te ta bo porshon. Rumannan, e kos ei semper a maraviyá mi, ku e ladron ta e hòmber di mas sabí ku mi konosé. Ruman, bo sa kuantu bia bo ta pidi un hende entregá su bida na Hesus? Nan ta bisa bo, Sí, sí, pero restu no, mi mi kaba ke koki, pero si dame un chèns, sí, pero restu no, pero, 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 pero. Ma e ladron ta konsiente, eh, ku normalmente wowonan ei sera, su chèns tambe a sera. E si, si Hesus wowo mester sera, di dje tambe ta done deal e ta, no tin nada mas p'e. Es di, mirando e urgensia, mirando e e nesesidat, e ta habri su oho i bisa, Señor, kòrda riba mi. Dikon kòrda riba mi? Pasobra ami ke ta lokual bo a bin hasi pa mi ta. Bo ke, mi ke ta liber di piká. Mi ke ta no kondená. Mi ke ta hustifiká. I úniko manera pa mi wòrdu hustifiká ta atraves di bo sanger. Abo tin ku kòrda riba mi, pasobra ami por kòrda riba bo. Hesus e momentu ei. Teksto bíbliko, Lukas kapítulo 23, versíkulo 43. Hesus ta bis'é, Di bèrdat mi ta bisa. Ruman, bo sa, bo sa, ora ku ora ku zona no, mi ke bo komprendé bon. Hesus ta, wara, kòrda bon ruman, Hesus ta bai Getsémani. Den Getsémani, Hesus tin dolor pa enfrentá. Es e tin e tin duda ku e Tata ta huntu kuné ainda. Hesus ta mira esei su lanti. Mi ke bo kòrda ku den Getsemani Hesus tabata grita di dolor. Pidi e Tata pasa e kopa forbei. E no por a magina ku san ku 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 Kalvario ta bira un pul di boutismo. E no por a magina su mes ku na Kalvario ainda l'e salba alma. E tabata sa ki Dios tin prepará p'e. Pero mi ke bo magina bo e simpel palabra di e hòmber rogando un salbashon, rogando e Salbador, a lanta den Hesus bèk atrobe. Tur e ánimo, tur e forsa, esun ku tabata kologá, kabes abou, kibrá, ku tabata den humiashon, ora ku el a tende e palabra, ora ku el a skucha solamente, Señor, kòrda riba mi, ora ku el a mira ku unu mas ta buskando salbashon den su paden, a sali e último fortalesa ku awe meinta tin atrobe. Sí, mi ruman, ku awe meinta tin atrobe. Pa kada alma ku awe meinta bisa, Señor, Kòrda riba mi, e mes mesun promesa lo ripití atrobe, ruman. Pero e úniko problema ta, ruman, ku nos no mir'é. Nos ta mira e paña bunita, e hami Pasku, e kuminda dushi, e kas bunita, nos no ta mira Hesus. P'esei nos no ta pidiel e. P'esei nos ta yama riba dje, ruman. Pasobra nos ta mira otro kos. Esei e saduseonan, e fariseonan, e hendenan na e krus ebounan, nan tur tabata mira otro kos. Esei te na ora ku e skuridat ta aparentá, a subi, anto ku dado momentu e e e e e welek tabata kòrta, nan por a mira e e gloria, nan por a mira Hesus. Ruman, te einan nan tabata siegu, mi ruman, nan por a mir'é. Ruman, e e e e ta sorprendé mi, banda e buki di Juan ku mi, e ta sorprendé mi, ruman. E ta sorprendé mi, e ta sorprendé mi inmensamente ku ora ku nos yega na e buki di Juan, nan wata Juan sigur, sí. No, ta Juan e ta, Juan, sí, no, Mateo. Mi ta lesa for mi mente, pasobra mi tin den mi mente. Ora ku Hesus dado mentu e riba nan a bisa, Elí, Elí, laba sabatani. Ruman, bo sa, bo sa kiko ta e kos ku ta sorprendé mi dje, dje, dje pida aki? Ruman, nan ta komprondé e idioma. Ruman, e si, ta papiamentu el a papia ku nan. Nan ta komprondé e idioma. Ora ku el a usa laba sabatani, nan a komprondé ke el a bisa. Pero bo sa ke nan a bisa, ruman? Hata, e ta yama Elias. Ruman, bo wak kon siegu nan tabata ta. E si, asna orea bira surdu, ruman. E si, ruman, mi ta, sa, den siman aki mi ta bisa Charles, bo sa no? So mi, ora mi a kas, ruman, mi ta wak mi sermon, eh. Mi, so mi tambe tin wòrdu evangelisá. Anto, dado momento, mi dice, Charles, bo tin ku stoi grita, bo sa? Bo tin ku stoi grita, kompader. Pero ora mi kabisa Charles, bo tin ku stoi grita, mi dice, amo Charles, si ta bo yu outo e dal no, bo ta grita e saka bo alma buta bo no, p'e realisa ku ei outo e dal bo. Mi dice, mi ta grita, mi ta grita, ruman. Ruman ta yama mi ke yama bo habri bo wowo mira ku bo bida ta den peliger. Mi ta grita, mi ta grita, mi ke bo komprondé ku ta bo bida bo ta hungando kuné. Esei, e hòmbernan ki tabata siegu i nan tabata surdu, ruman. Esei, Hesus ta usa un palabra, un idioma ku nan ta komprondé, nan ta tende kompletamente algu kontrali. Pa bo a unda bofon a hiba nan. Ruman, pa bo mira kon doof nan a bira p'e parti spiritual. Anto Beibel ta bisa ami ku bo ku den e último tempu hende lo no tende palabra di Dios mas. Nan orea lo bira surdu p'e. Nan ke palabra bunita, palabra di bendishon, palabra bunita so nan ke. Anto mi ke bo komprende ruman, e kos no ta bai tin mas riba fase tera aki. No ta bai tine mas. Lokual ta bai tin palabra pa habri bo ku bo su wowo pa nos tuma un desishon. Nan a pensa ku ta Elias e ta yama. Kaminda simplemente bisa, Tata, Tata, pakiko bo a bandoná mi? Anto bo sa, ruman, ora ku Hesus a menshoná e palabranan ei, mi ke bo maginá bo ku e Tata tabata presis ban di dje nan. Pero pa motibu di dolor e no por a mira e Tata. Es decir, locual cu Hesus ta ta mira. Ta e e gravedat di piká. Es decir, lokual ku e tabata e tabata por a kontemplá ta kon leu piká a bai di hasi hende siegu, mirando nan no ta mira, skuchando nan no ta tende, trata na komprondé dikon Revelashon ta bisa bo, Esun ku tin orea si kiko? Pasobra ta tin un par ku orea n'e krus ku no a tende, mi ruman. Es decir, spiritualmente, si bo no por tende, mi ruman, bo tin problema. Si bo ta tende físiko, bo ta tende, mi ta, hey, bo ta tende mi tòg. Pero si bo ta tende spiritualmente, bo tin problema, mi ruman stimá. Pasobra spiritualmente, ora e Spiritu bisa bo, Charles, bai links òf bai rèks, si bo no por tende, mi ruman, si bo no por mira ku e kaminda aki ta e kaminda ku ta bai na maldat, e kaminda ku ta bai na pèrdishon, ruman, bo tin problema spiritualmente. Hesus a baha su kabes. I mi ta pidi bo tambe baha bo kabes hoy mainta. Anto Hesus su último palabranan tabata, Tata, mi ta konfia mi spiritu den bo man. E pregunta awe mainta ta, Ami ku bo ta konfia nos spiritu di bèrdat den e man di Dios? Nos ta konfia Dios ku nos bida berdaderamente? Miéntras su kabes tabata bahá, e último rosea a sali. Ruman, mi ke bo maginá ku bo wowo sera un ratu, hè. Ora ku Dios den Génesis a kabi forma e pòpchi di stòf di tera, El a supla rosea di bida den dje. Kesi Hesus a supla rosea, su rosea den e e hende tras di tera ei, di stòf di tera ei, i hasiel un alma bibu. Pero awor aki e mes un ku su rosea a duna bida ta saka e último rosea ei afó i usa e palabra ta kumplí. Mi ta spera ku ora bo habri bo wowonan bek i ku bo ta kanta e himno tema ku lo bo duna balor na Hesus su morto.